imposible para ofrecerles a ustedes el mejor show de bachata en la historia. Fuimos guapos en elegir un lugar que acoge tantas personas, muy guapos. Quiero decir que me acaban de informar que rompimos un récord. Lo tenía YouTube, un grupo de rock, en el 2010, y nosotros acabamos de romper ese récord esta noche. Como hay buenas noticias, también algunas que no son excelentes. No todos los bachateros que marcaron algo fuerte en mi vida. Yo me quedo, yo me quedo.
Thank you.
mío. Yo te apuesto que está más picado que el tuyo. ¿Dónde está Milón? ¡Que se sienta! ¡Sí! ¡Sí! Thank you.
Pensando en todo.
this shit together, right? Primeramente quiero decir en español para que me entiendan todos los latinos que están presentes que para nosotros es un gran orgullo, un inmenso orgullo que esta chica está representando nuestra bandera, República Dominicana, a nivel global. I don't know if you guys really know how big is Cardi B. Cardi B is huge. Please, que se sienta una bulla fuerte para esta señorita. Lo que más me gusta de Cardi B, aparte de su talento, es que no importa donde quiera que vaya, no importa en qué parte del mundo, siempre está representando a nosotros los dominicanos. Cardi gets down with bachata, dembow, whatever. She fucking represents! Cardi! Now we're gonna get a little bit Spanish in this motherfucker. Vamos! Espérate, dame quítame estos zapatos. Okay. We gonna turn up? Oh, we about to do this shit. Cardi. Dímelo. You know it's only fair that you come to our stage. It becomes your stage, but you gotta sing one of your hits. I gotta sing one of my hits? You got to do that. Me preguntaba Henry en el camerino,
Yo siento que eso fue una pregunta media necia, viejo. Me viene Jerry y se me acerca y me dice, primo, hay mucho dominicano esta noche. Jerry me preguntó a mí si esta noche aquí hay muchos dominicanos.